Ndizi TV Ubwansu Chinsa ni Isato na indo mwancho murigereria KOBWATOKWA kwegena kwane buna nogenderete kwego KOBWATOKWA mirobirionsi ya Ndizi TV na bwansu bumugsi ngo kwariganya SMS ya mayango manyaina kwariganiria senchera ere yobwikiranu kerongo kwenyeru na sensemo ya Facebook na bogotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News asumutandao Twitter na bogotitwe wetera @Ndizi TV News eri otogendere gusanga na boigo kwemanyia amanke eri teriane Everline Osero tokubwatirana nere Joshua Auta kwene kya kera sensemo imenyerero sanga na into ikomwero Umugavana we county ya Nyamira Amos Kimumi Nyariboni gabagakora umurobero BWOKWERWANERERA ase enyagetari ya Nyamira awase AMARIOGO ya chiringi chimilioni $200 abagakobwatwa bene okwana chinga kyecho Nyariboni go atebuna nigo bawucha kwenekia ebirengo byabwachenu ase county ya Nyamira byabere bigokiniwa anene ebirengo byenyagetari ye county ya referral asinonya nabo abori abo busabo bwachenu kwenekia bunango tumeka bala AMARIOGO ayo asenchera ebwenerete eriyo goikirania obokorero buyabo gokonya abananchi muri getukoro ase county ya Nyamira Job Mangi norobotyuru asomo yega okoreka samagacho amanene county ya Nyamira na goikirana n'abawaziri n'ababwatani ao ase sector bochenu nigo mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo asiolia AMARIOGO agoletune chibesa chimilioni $350 Ajanda tigara 15 million na achache mutinyo tarahera maybe by 20th by 25th niga AMARIOGO chibesa chimilioni $200 abwatoko gochinyagitari ao ime county Nyamira asa yatigara arachikoletwa bwangoiga akaromo konyora omonto korusia AMARIOGO nyagitari akefirimbi osediye ngoriende yose yakoni wange karamusiba aje kwereza yarusia AMARIOGO ndenga yako ira AMARIOGO omugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo nate abaneruete gukinia ekerengo kyobochenu asate abanigo arachigo chakirichiko likoenekia AMARIOGO atokire asenchera enyororo tunataka tutengeneze fund mara moja tunaweka kama milioni 200 alafu ukienda huko kama unataka dawa inauzwa kwa makemesi shilingi 300 unaipata kwa shilingi 100 boigo nachigonchereria oboteneli bw'ekinyagitari ao ilinde kwene kibatwalire oboteneli oboronge nimeambia Ministry of Health yarakishe mswada ambao hiyo hospitali iwezi run kama private service improve lakini madawa tutakuwa tunapea kwa dawa omwaziri bo bochenu Timothy Ombati nateba egetago kyobochenu ase county ya Nyamira nkebegete meroberio elinde gokinia ekerengo ya sector yo asaba koli emeremo batanya gwakanwa ababa gwakanu chibesa chimilioni $350 ase mesara yabo. There is a unit, it's a new unit, we have not fully launched it, but it's already working, called Health Products and Technology Unit, which moves around to make sure that the drugs are put to right use. Through your coordination with the National Government Excellence, Keroka in the next few days will be a brand new facility than any other facility around. They have been paid 100%. Courtesy of the good work that you've done, Your Excellence, you set aside 35 million and it has cleared all the areas, Your Excellence. And we want to thank you so much for the bold step. Ensemo yaba MCA mbasabe serikali ya county ya Nyamira kwene kibuna AMARIOGO ayo abereka utumekwa asenchera endonge na nengo ikirali abamenyi be county ya Nyamira. The only thing I can urge our CC kindly
make sure these drugs get the facilities where they're supposed to get to. There's no point of launching drugs, and by the time they leave this complex, they find wings to other areas. Ensemo y'Orubega County ya Nyamira na Kisii anene mono ensemo ya Keroka na sababu menye be County ya Nyamira na menye bali be County ya Kisii komenya asomolembe na ko baba toereru ekerobaganyete okonacha gwekoti amangana ya ndete Keroka na ya koti ne kore na ndi bantu baito ndori kubana na ba Kisii because wana abantu baito kabisa umuromi ne karamo kona kanero robe mubwende kuomana ekiara homo boito na buchinguru cheito mubizikaramo na turatware chinguru yokamoranje muire na negendo keratwetani ndo karagosegeta twetane aba guided ginko reporteria ndizi TV KORWA County ya Nyamira Job Maangi Miyamono Job Maangi ase oroboti ururikiranu obosagani nigo BW'EKOMITI obutwukira lero ase nsemo yasuneka awase abasagani ababa gusagane dukeyemo yobonchoreria ya Mora supermarket na koiba ebinte binge korwase ensemiyo ikyokerera omobisabo borendi ase dukeyo koraswa goika agukwa negekoleki aberege kugikerwa nabamenyi bensemiyo anene omochumbe obonchari Dr. Charles Nchuke nakugania aya semeri tenere borendi kwendekia emirobire isaini borendi yaberege gotingiwa anena sebunge ya bunchari murike ito dipo nasanya norbotyoro obosagani nigo bweneki gw'obutwokwa lero ase duka ya Mora mini supermarket eyo gotoka Chinsa mochesuneka ebunge ya bunchari imeye county ya Kisii gosanga no monchire na umimora nigakoereraria anyarite gokorekana ono yarenge igoro marogoba kwenye Chinsa cheikire tugusieka tebyo mumbura ukore kunya kwa ni bintu korusiko ngamotebi kunya kwa ni bintu nasokira ake nachire guche ono narinso getake igango ikamaega konyo koiguchi sauti ya masasi ya korutu abantu bagukura kuvuga kinarure mutu wabona igankikiaba chinga kiecho boigoni garera buna mbate metoko OBOKONYI korwa seketa seni kya banyanyimbo kirange korende tibachi konyora asobwango abantu ba torange ne stage ye chipigipigi abantu ba minyogeta be chipigipigi korangeria abantu be station ye yaito yerange gaiga yasuneka bakanyora rende karo baikororo bali bakabatebi imbara batayare gucha tiga bare prepare yake korengana na Naomi nigo mobisabo borendi aseduke yo watchman Peter Moenga anyarite gosiyo bogima bwa yabo bwasogwa kwa risasi ase abakori mirimo bande batikirite chingoma chinyinga semibere yabo ase bono bagenderete kwerwanerera amagimabo asinya gitari irina tamara kini abantu bagasowa gocha bono kamanyense yaturire na inchenga sowa gocha ngo ngiyagukura rende ngo batayo musigari ono yonsa mongi mokeri kafanyikazi bane bande abande mbaumiete onde bakamwako mutwe chuma no mogongo asensema y'abakora imirimo nigo yababerera kungukorera ekyo kyakorekanite kurinde goikera bono igati baramanya kerengo kienibo yairetwe mimi nilitoka tu hivi nikataka niliona fani zinatoka ya tulikuwa na hapa wametoka niliwafuata niliwafuata hivyo mimi nikaenda sasa ni fani sijui walienda wapi nyara kumanyanga mbintu kibairete mbintu bingana ngaki bona rinde to yandrate kunye ko aligani ko nyakorigerelinga damage ngana ngaki bakorete gusangana mu bunge bw'ensemo ya bunchari Charles Nchuke nigo agikeirie gekore kyo asaene kebuna niga bamenye abange bamenyerete obwa kubwatikana n'obusagani obwe bogenderete koenekibwa asinga kyetirema gamatuko ang'emitingi bere tatoiga ekororeka n'obuke bago n'omulembo bulire bunchari naende yagendere kororeka na twasirire obugima twasirire n'enibo yaito esenge nkyo bintu bingi binebyo boigo ni gaerere gatiye bikorwa by'obusagani ebi byanyarire ko babigokorekana asebungeywe sarike 22 mutingi gatano mwaka oyo Chinsa Isato naindi chamambia aenda baiwa korekana babwate chibunduki bakagenda MMC petrol station iran angena PH area Suneka market nigo bona abamuchiri abanyanyimbo asogotekera na asubwango eli kuri OBOKONYI asebona abaganire gukora imirimo yabo boikeranu
Igekorekana ng'aki abasikali bale ang'e esedukeye ang'e chimite mieye mo bakere Chinsa chintambe getambe mono otaracha koibona ng'aki awakeriogi gikiabeire abasikali baitu gebaimokigo bakore gasi babwenerete. Komenta nayo ni gamubori omugosiri boborendi bwaime Kinture Kindiki wesonania gati na kugayana mang'ana yaiga asoko ene kyang'obotereru bwachire asensemiye ya bonchari Igobono tokoboria omo CS wa Interior Professor Kithure Kindiki asobwango aireki step chokoto marembe bonchari Koripoteria igetaseni Kendizi TV kurwa somo chiosuneka ogotoke bunge ya bonchari meye county ya Kisii ilitalia Nedipon asanya Mwancho mulere lyo bosagani bonde boigoni gobwenekiwa ase Chinsemo aoimeye wodi ya Kisii Central awase abaiba bagotagora ekanisa ya Nyabinge na koibe binto byose biri abiwetia AMARIOGO na makondo egatie binde binge ase boiga baibande bagotagora eduke yemo asensemo ya Nyangongo na koiba ebinto ebinge kegima umurikyo itonde mo Stephen Namange Ebikorwa by'obosali obokebago no bwebinigo byarekanire komenta Chinsemo ao chia Kisii asama tukabwango iga ensemo ya Nyankongo Kitutu Central Ward nigo botuko bogokiera rero abayibatagora ribatirie tuke yemo erepara igoro na koiba ebinto korwa ime bagataka gotagora nyaki gakonga bakamakorina ribati igoro bakanacha ribati bagaswaime bakarushie ebinto ro byarenge byetuka bakaira byonso lakini rende ase party aba bisaba bomorembe baturenda ba community oyo mona chete karaika ufanisi ali akanyoro omuntu ore ne pikipiki obwate ebinto ekaraji komuregereria agatama gatie ebinto nse ebinto ebino byacha byatuka bone mambia oro ase community ali bosongo chikilomita nkeigo ime ward yeyo ensemo ya Nyabinge gesa ninge kanisa ya Nyabinge SDA yatagorwo murango nebikwaniro byekerengo gietanetie milioni ya yemo koibwa korwa ime ebinto togotumeka so gukwanira ime kanisa buna amakondo speaker chine na isano na ibere speaker eme kobolu na basacha batano na ende ekobasega segiere ndito tutari konyara gosoka nonye nisiko speaker isano na ibere generator mic set box cha wires nebinto binde ebinge byarenge goichora egari enene bune kanta na gwetania na ende ebinto bikoira chibesa chitari nse ye million bono gosaba goitonga bari bakorete ebyo ase ritaria Yesu omoiko bakune erinde berugo cha ase kanisa batangase ng'ebinto ebyekane nitutwairete na wabire gaiga ntwe kanisa ntorikoira monto kotini egasiana neringa noko basabira tora basabire berugo cha ase kanisa erina barao baonchoke amarieta abo anyuru ase getabu kyobogima ekanisa ya Nyabinge nigere chimita nkeigo korwe kanisa ya Seed of Abraham egesa ase binto bune byo byanyalete koibwa ase gekakiama egagetarie getambe abamenyi ba Nyabinge na egesa ni government no bwoba igoro oborendi bwabo na nale batabegoro oborendi bwasinyire munege samungi na togosoka butuko chakira saa 3 nye kwebire chumbira boguchirigo sengencho egesa kyabeire bobe abagambi baitando ase mule Anthony Kebagendi asole abagambi baitaba na arati asole tokonye sengencho egesa kyabeire bobe togweta gocha Nyabinge right sichirimete bono muno gweta mungi na nye kwebire kende na kebirite na bora arenjara no anu mwana togotoma para igokubwatukwanyaranga gwakirwa tugutirwo motaro chibasa kwabwata chairu Serikali ya county na ibirengo by'oborendi nigo byasabirwe goting'ia oborendi me county ya Kisii gotoria abantu kurwa asa amaboko y'abasalia ase ng'encho yarorekanire ng'obosali bwagendere komentekana abagambi baito esirikali yaito bare gwanja bane kinga chingaki chiabo tukekiana libosali bokomenta muno ntobwata abasikali bagokora chipatrol kubwaterana n'ebiyombe byaitu bya community koene kinga abasali bunaba bamanyekanire naende abasali abaiga tari oyo mogose babere igo bokora bare kiombe kenene kiabantu abange naende babwate nonye n'echigari emine tinga chinjera chaitu nchire kere gotwarana n'abasikali ekere gari egweta Chinsa chire odi chire chimbe
egotenenigwa yaramanyekana ng'a ninki ebogoreti. Obotukobogokiera rero niga abaigeno bekanisa ya Kenya vinge SDA babukana konyora bune ebintabo bibire bietanetie milioni yemo ase nababudie ebirengo bia serikali goting'ia oborendi ase Chinsa emechi koripoteria ndizi TV korwa ase ensemo ya Kenya vinge Kitutu Central Ward Kitutu Chache South Constituency erieta riane Ndemo Steven. Muyamana Ndemo Stephen ase oroboti oruro ikiranu aba obisakuru ase serikali ya kaunti ya Kisii na nasensemo yobonchoreria nigoritwera eroba ikirana ase ward ya Masimbe yotoka imeye bunge Nyaribari masaba bunenchire ya moyo kosangereria ebirengererio by'abananchi obwatikana noko igorwa gwechiro ya RAMASHA morobere nonya nabo bagokora wano MMC bwe ward ya Masimba boss Mairura okwana chinga kiecho Mairura nigo aine kiabuna osabaga goteba buna echire yo ekerere igorwe nechigokonya abamenyi abange ane nabo bagokora obonchoreria ase nonya nababaga korigereria obwagachi bw'echipara ase ensemeyo nigaine kiago chigikirania chire chionsi echiariereire abamenyi bensemeyo morikeito Josephat Amisi na Manki bono nigo yabeire omogoko gochiasa abamenyi bensemo ya RAMASHA bagaya barabukomera nase chireyo na wanjira nase obwamo bune chire nyareko bekwigurwa sentire obwikiranu na gokonya aneno bonchoreria sensemeyo yangolengana no mutenene rw'echicire me county ya Kisii zakarimose umuyego nyareko bokoretamo ababotani ati yabo mwe msibe wodi ya Masimba boss Mairura kiagera provide echiro y'ebintu biri bigo togorusia somugondo nari une echiro echomba n'echiro y'ekitugo kinyingi igonga lero igogo toigwanire n'abantu ba RAMASHA bagokora ebiasara ing'akera ritko ria ichuma echiro ebe RAMASHA echiro nene ekonya abantu bamenyete gaiga na nekonya serikali asokonyore ba igonga twakora engagement public participation we have agreed nga abantu baito barete ibintu byo ni bugaiga tichiro nchire county chinde chirange na gaiga cyanyare ko bati affect the county government ya Kisii baru mashindano tuacha calling the public participation karode to establish market abantu bane baramasha bantire namba de chira be faida na bono ninje gukora kiringane yokora twetie chira be gazette tumana boje tonya launch toro koli bintu bigana irune serikali magana itaya binyala ze budget mwaka wa 2023-2024 yendo yoje kubwati in future bwo twali structure ile ya kwa metali irinde ebe burunge bago kwana asomo yega bo sangireria birengereri by'abamenyi bensemeyo digo mwe msibe wodi yo boss Mairura anyareko bakwenekere bamenyi abo buna county ya Kisii nechikobe kwenekia yabwatiranire na kubeka echire nyareko ba NN ACSMO yenyalibali masaba ankega bakuri biasara enenjira ya moyo current revenue akato kanyara revenue ne account igotoko baburunge kera wani basiku na romi chikamete igene njira ya mo tojo current revenue as Kisii county government ya RUTO 20 million chini chaga twingiza because the president now the agenda yo kutwara echiro kile sub county wana mazimba ya ngata advantage so ne cheve develop ase chiro mbwatene ne ya Masimba ndubati chiro chini egento gekobwatia no weti minute una twanyete lero egenda se county assembly enyara ko bagikonya approve omo waziri w'ebiasara nero wochikolete policy and kwanza as a cabinet erwe cabinet egenda se county assembly era nyara ko bagiwetu gugo igoronga echiro ya chakire as RAMASHA ama tukara ile kurbono tari matuko mange ese umutinyoyemo na wena twakole the process. Thank you. Omwe MC oyiboigo nigo mubuliro mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati anyarako baga kwenekia oikeranirie chira nyarete ko bakuriera abamenyi be county ya Kisii naboigo otigana na siasa chinde chonsi chitali ko bachikwaga che county ya Kisii aseboigo atuguteirare okorobekana okokonyare ko bakubangwa litukoliangyo. So I'm just requesting the governor tupunguze vipindi mingi, tuache vita huko town, tuache kukimbizana na kila mtu, tulete pesa kutoka Nairobi. Hawa wananchi wangu hapa wa Masimba, wananchi wake wa huko Nyamache, wananchi wake wote wa Kisii County wanataka maendeleo. Leo zenu tuambie kama na afanye kazi ama tunyamaze. Mbali kama zinatoka jela wanapole kazi wao taweka kama shahara.
tubwatiga bantu baitu bonzi bagenda mugondo bareme baje banyore ndage abantu baitu bagenda emirimo maandamano tayo serikali ishimira wawira muto imara kuripoteri gutaseni Kindizi TV GWECHIRO ya RAMASHA yegotoka wodi ya Masimba constituency Nyaribari Masaba ime county ya Kisii eliterana Josephat Hamisi. Women representative we county ya Kisii Doris Aburi Donya nigo aenekeire abamenyi be county ya Kisii buna umuchando bwa mache no chikoera askira tayire namba bekemeroberio yo gukunya ebisima Chinsemo au imeye county ya Kisii yani gaya kwana chinga kicho muroberio bwokwena no bokonyi gochiase bali batari kwenyara oyokorekana ase ensemo ya magenche bunge ya machoge burabu asinonya nabo abori abamenyi be county ya Kisii akwenekia bunango kora bale okorobekana komore aboli tukoria ANKIO amanke nigo twargane no muri keito Mildred Momanyi buna enchereye moyo gwikira abamenyi be county ya Kisii ase ogutegerera emechando yabo na kuba obokonyi au bono nigo women rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi aira etaro yaye ase nsemo ya magenche ime yabo machoge borabu county ya Kisii ase gati abali baikirana no mo MCA bwenseme yo Timoto Gugu na sebono akwanira igoro yo mochando bwa mache ayo are ase county ya Kisii asamenta goteba amacha yo nigo kire ase kerengegeke no nyamache kale ase nsemo ya kigati main agenda ye chitaro cha mama county no goika abantu baitange bagotebe mechando ya irororo nyire bona bangina baite bagwato muchande bakonda roche abana bakuru skuru bagenda roche banyora no nyembande iga baba burkani baba ngaina baba beke bitumeme mambe na mambende kwanyora abana bebwateraniri aseki no koba ye mechande y'abantu bagwetere mechando ya leta mechande ondeka yo oisenegete na machege ga Gusii. In fact water connectivity gusigere 20%. Wana macha president ya begete ke gatinche na mutaweti no nyo wachire okonogotera amacha ke gatikoro na ibole tu na arago kwandura kini twanya konyora mache women rep nigo atebire na chikuligi enchira yo gukura omochando bwa mache buna kulema ebisima gatia yande amange ama county go prioritize long sustainable project chitangine chingia chire oratwale tangi yota bwate soko rusia mache. First of all gato chake tonyora mache akara twanyorira mache we start storage Isato ko atisogete proposal chibasango soka chire the new financial year ndore ne chibo lirenga at least doranyara kubeka tonya go suke yeme kana bakonyora twakonyire go solve mo chando kwa mache na tobeto tafadhali igwere ngani ya serikali yo kurusemelinga mroche na litore konye waigonigo omo MCA bwenseme yo agania omo bunge o South Mogrango Silvana Osero gosika aba MCA nase ateba mbache kubwaterana no mugavana bwe county ya Kisii Simba Arati iliyokwenekya amagendero abeire ime county ngori umushimiwa Silvana Osero South Mogrango nere asike abarai bagusii muna ndo MCA torambiwe sana matuka amango toramya tukirete tomotebi into is not oversizing us. Oversight national government. We oversight the governor. We do Simba Arati. Oversight. We are working well. Kumatore support ilindade Kisii County. Motwe yokorobekana kule ANKIO bono nigo women rep agania bantu gokora okorobekana ko morembe ase engane yo yaegwa chinguru nomo MCA. Amandamana be peaceful. Igonko gora t-shirt nyabangina nte batogenda para to demonstrate to pure to sieke pare korumigori muntu tayore ete bosongo to amandamana ari peaceful. Lakini bono abana baito batatomba kwete ungitoko kwa as leaders. Kisii County mandamano tari peaceful naenda machiri korolekana it is between male leaders batege toko prove na makibare chieri chingana ege toko advocate for peaceful demonstration tick number 1 na ABARAI gabalan or represent abananchi babo ase bunge tali okobole bunge kwa manya gochakoro tebi to chama mandamano asaba na bago rama na mara peaceful na amani ndeta ko ndeigena ndeta wani onde so that we do this thing by the law. Go represent the don't go and get like you don't go and get ki obumu bwa kongire koranche. Some of these taxes chirifiu elinda bantu banyora so na umuno no so bari wo skali bane transfer of legal. Iyo turakana kana ko pinga to pinge bintu mu parliament yo itabantu ite bakomisiga. Ngolipotelia egetaseni Kindizi TV ilitaliane Mildred Momanyi.
Gutigana nayo mwancho murihereri bono nigo abarai egosega tia abarai korwase county ya Kisii gati abo yokabeire omokonyi bo mugavana bwe county ya Kisii Dr. Josh Mangi babakora oetaro yomorembe ase chinsemo au ime yomucho bosongo nenchira yamo yokoraria okorobekana kw'omorembe abworitkoria ANKIO okona chinga kyecho nigo abarai ubasegeta abari abaresoke okorobekana kwene kyabunango kokora bare asenchera ere yomorembe awasimangia bagakorwa koboria amaskani kweno na uchase abarai bonsi aneno murai wense Dr. William Samuel Ruto. Mindase mwabeta igonko batebia nga mbia mono sana siritukoria lero ase bali bacha gokora a peace walk yani omugotara kw'omorembe na togoteria abantu baminto nga mambia bali barataki gocha gokora maandamano abo bakora maandamano n'omorembe unaitu akorera n'omorembe ntotageti muntu ndi bwensi obwate biasara byaye eduka yaye sambwe uzesaliwe ntotageti muntu ndi bwensi ogoite bosongo osogotara buna bono ntuasiria abantu batatu ntotageti gosiri muntu onde nande mambia nane ntotageti kora monde bwensi lakini na bali baocha mambi na barabwo baba isa kora ame president yaito nande baba isa kora ame viongozi yaito tokore maandamano abwata amani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ni asante sana kwa vile leo tumefanya maandamano ya amani. Naomba na kesho wenye watafanya maandamano tafadhali wafanye maandamano ya amani, wasifanye kama ile ya Friday tu hatukuusa kabisa. Maria Chana. Mimi pia ni mheshimiwa kutoka hapa Kisii. Kitu moja tu naomba siku ya leo. Mmeona askari ni binadamu. Si mmeona leo? Askari wako na utu. Tumetembea na askari na tuchaona mambo ya tear gas. So wale watu ambao wanachoma matiles na biashara ya wenyewe ndio wanafanya hata askari wanalinda mali ya wananchi. Kwa hivyo tunaomba siku ya kesho mwenye ako na maandamano afanye maandamano lakini Tinga kechi baigo nigo egati abasae korwase county ya Kisii besokire na gotana nigo barachie wesokia sobonge asogokora okorobekana abworitkoria ANKIO askeria begerere na otana okorobekana nigo bakwegerera busibore bwabo korengana nerichiko rie katiba nane nigo babere bakomochia egati abarai abworitkoria lero baba gokora etare yaskiri batana nigo baba okore mesangerekano yabo bisi egento baroberetie gochia ko bwa gosego baroberetie soko bwatwa kwegati ya bali barachie korobekana nigo batere na barabumbare tayare asekende yonsi egekogera nigo bakubwatia richiko. Tunataka kuwakumbusha viongozi wote ambao wameshikilia ofisi za kikatiba wajue kwamba hauwezi kubali katika katiba ifanye kazi wakati inakutetea ofisini, lakini ikiwa unafaa kufuata sheria zingine za kikatiba inakuwa kazi ngumu. Maandamano ni kitu iko clear kwenye katiba. Zile njama zote zimepangwa leo na viongozi hapa Kisii. Sasa sisi tunaambia viongozi, yale mmepanga leo, hizo meetings za security mmekuwa nazo leo, they are against the law. Nigo toichanire mono ekiagera ntorabanga maandamano aramabe maandamano nigare kikatiba etobangete mambi tokora maandamano na elasima goika maandamano akorekane murubitisho nganyarebe nkobwatware nyiwete mwaturikire list amandamano tugoche gokora na mandamano akabwato morembe tabwatise egichinde chonsi binto bya monto mbiyo bigo chigosaliwa igonta tukorangeria abasae bonsi piese babeta Kisii county ngima bache basoke asiji town ao tutwale peaceful demonstration gekogera ekatiba na bego totebigo egento kene natagotebaneke lero ntwarora abarai bande ba UDA iga bosongo bagotara babire batate town ututagete ko basaba na igumo gotebanga mambi umutagete ko gocha naine tuomerane ntuto gocha gokora a demonstration peaceful totare ngora tokoleri tukoria itongora turwe message yitu gocha somwa na inchi
Chingaki ekyo nigo wakili George Morara bwakuma oyoboigore omu advocate asekegambiro ekenene abeire gakuboria abamenyi be county ya Kisii wesoke na gukora okorobekana askiri ateire buna we serikali nigegendrete kokonyia obogima asaba Kenya na igaba Kenya mbabwate obosibore bw'okwerwanirira. Adaye owetibwa w'omuswada olia we finance bill ya 2023 ilani jaru twasomo inspector general police na maandamano nabo maandamano ali amatangani nabete wiki iri etete itukulie ichuma na ndo mulengo bwa upinzani na ande gatangasa na anda maandamano na ali mambi ya Jumatano so ikitoka teba kirina mambi ntoje to andamane kuandamana ne katiba tote libage so njirate yo montago chato tena nto andamana kare katiba tote chinguru siri bagete lyo kolege togete ntuta keiri torra kana to kole binde twatige binde oko andamana bweto korina egarama ya maisha yabelego oko andamana bweto korina chibange chichabe kwa go chire igoro mono chitaikwa umwananchi o kawaida libaga yokwenyara chibange chiga nonye chitedeni ne koti ya terneti lakini ipra yokobeka magoria ya maguta techie tikuirania magoria linse bune koti ya terneti financial bill so bali batalenga samana bane wikeria na inu na omosoka ne katiba yeno mokurwanirira no kwerwanira sobogima bweito onye bali barasobogambi mbarancha okora bune katiba etegete bakora obogima bobe raisi bakore buno kogani bweito kore ntobwateri bagatwandamane tobori na mogo koreri muna enseta kerose chereta kere Nechinga kibono ababwatani abagenderete gukwanira igoro yo kurobekana ni ABARAI KORWA sensemi yo kwamirira serikali Azimio la Umoja wa Kenya abakora wana Raila Amolo Odinga babeire bagoteba buna emirobire yabo nkorengana nerichiko ase anena berega kugikiria abanyanyimbo abo bakubatanga ase ogokora okorobekana na kugania abananchi kwene kyangonyora bare obosaiti boisaine chingaki cyokunirwa nigo bayigoba ene kiri okorobekana ritkori ANKIO nigo korachie kogenderera asiparaji kusangirekana ase egeti ya kamkunji na kuboria abananchi wesokia ase obonge niganene aganiro bwa matobu yako enekiwa egati ya Kenya. Our activities are protected by the Constitution. By resorting to civil disobedience and protests, we can't be wrong unless the law itself is wrong. Kenyans must never be made to believe that they are wrong when they protest. We therefore ask Kenyans to film, photograph, and record all those police officers who shoot at or in any other way hurt protesters in the course of our activities. Such officers are acting in disregard for the Constitution, and we must make them pay for their illegal activities. We are back tomorrow at Kamkunji, Nairobi, and Kamkunjis elsewhere and everywhere across the country. Once again, we appeal to Kenyans to come out in even bigger numbers and make their voices heard. With the time, RUTO will respect Kenyans. What we started last week was only the first wave. Tomorrow, we must return with an even greater force and in greater numbers. And we must keep doing this until RUTO listens and respects Kenyans. Finally, and most importantly, Nomurai wense Dr. William Samoei Ruto nigagendrete kuruge kurege tindi kobwatikana no kurobekana kweri tukoria ANKIO gukwana sensemo ya Ruai meye county ya Kiambu Ruto nigo ateba bunechine chinga kichogokora amagendero na igo tibarigo chigwancha emeroberio y'Abakenya guturubani wana bayigo Abakenya gusiria amagimabo nigaganya Abakenya wesokia ase emeroberio yabo ya kiraritko askiria babenekeria oborendio botingu. Kesho kutakuwa na amani Kenya.
Nasikia wale majamaa wanataka kufanya maandamano. Mimi nataka niwaambie mapema na mchana. Walifanya maandamano Ijumaa. Wakenya 6 wakapoteza maisha yao. Mnataka maandamano mengine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen. Hiyo tuwachane naye. Please. Tulimaliza mambo ya uchaguzi. Si ndio? Kwani walikuwa wageni, si walikuwa Kenya hii wakati tulikuwa tunaendesha uchaguzi? Si uchaguzi iliisha? Kama wanataka uchaguzi mwingine wangoje, kuna timetable ya uchaguzi. Saa hii ni nafasi ya kufanya kazi. Sio kama tunaelewana. I want to say for the avoidance of doubt. Last week on Friday, Kenyans lost their lives. I will not allow any other Kenyan to lose their life so that somebody can satisfy his political ambition. That is not going to happen. Sio kama tunaelewana. Kila Mkenya tujipange tuende kazini. Kila mtu na hasoli yake. Ile ingine tunapanga ili tuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Tumekubaliana watu wa Ruai? Tumekubaliana? It is not right for a few people to think that they can disorganize the country, they can sabotage the Republic of Kenya, cause mayhem, cause bloodshed, cause destruction of property. Na pia wajipendekeze hapo na mambo ya siasa. Hakuna siasa ambaye inapoteza maisha ya wananchi. Mawaziri boborendi weme Kithure Kindiki ritwereraniga ikirana bosio bwe komiti ye Senate irikwiranira amabori ya murengete anene kubwatikana nengana ya Shakahola gukwana chingakie cyo Kindiki nigamo cia abanyanyimbo ensemo yobosoeri na boigo ebigambero ase ogotemukie getambukero kebwenerete yo kumutenenia omurandi ya Paul Mackenzie ase okubwatuka amaigerio atabwerereti go ciase abananchi nigateba buna ensemo yoborendi inse ya serikali ya bono tereikirania emeremo buna ebwenerete kirekorengani wa ni serikali chiabere chiweta. And so in terms of accountability, and so that we don't criminalize every police officer, you criminalize everybody, the way we do it Kenyan style, everybody is bad. The committee must also look at ways of pinpointing specific lapses and exonerating public officials, security agencies, or officers who did their work in the circumstances. I believe the National Police Service, not the entire service, but some officers will have a case to answer, and other organs of security. I believe even the judiciary, some officials will have a case to answer at some point, and we'll get there. So, there was a report at Langobaya police station. Mwanchu muriari banogo ikiraga igano ngo butorera amangana maye Chinsa Isato asenchera ere yo bwikirano ekerongo wakirangambia muno asogochora kobanenche nabasaki baite na barabungo bakirangambia muno ase okubwatirana kwenekia buna amangana ya wikira senchera ere yo bwikirano nyirobuna semero berionsi ya Ndizi TV nabakogendera gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetera Ndizi TV News asomutandao Twitter nabo twitwetera @Ndizi TV News eri otogendere gosanga nabo BW'EKOMITI amanke iritriane Everline Osero twabwatirana na Joshua Auta kwenekia kwa sensemo yebimanyiririo na boigo Petronira Mukeira oyeneke bunachi bichanerio gi cyago ikeire asenchira yabene twarubulire rworo bya semero birionsi na boigo botko borogotoerero.